Wash me in the water, cleanse me in the mercy of your love. Je m'explique. Oggi nell'ultimo villaggio del nostro paese, Aujourd'hui, même dans le dernier village de notre pays, troverà qualcuno col telefono e YouTube. on trouvera quelqu'un qui a le téléphone et même avec YouTube. Può anche ascoltare la parola di Dio. Il peut même écouter la parole de Dieu. Seguono attentamente. Écoute-moi attentivement. Quando Gesù parlò questa parola, Quand Jésus parlait cette non parole, c'era neanche il telefono al filo. il n'y avait même pas le téléphone avec Non era lui. neanche salito nel pensiero dell'uomo. Ce n'était même pas encore dans les pensées de l'homme. Ma nel Daniele capitolo 12 verso 4, Mais dans Daniel chapitre 14, verset 4, Daniele presenta a noi quello che deve avvenire. Daniel nous présente ce qui va La cosa si arriver. aumenterà. La connaissance va augmenter. Quando ebbe la conoscenza, Quand il y a eu la connaissance, ha fatto sì che possa aiutare la buona novella possa essere predicata in ogni angolo del mondo. ça fait en sorte que la bonne nouvelle a pu être prêchée dans chaque angle du monde. Vuol dire che in questo versetto Vous avez dit que dans ce verset, è già compiuto. c'est déjà accompli. Possiamo anche dire già che siamo già alla fine. On peut dire que nous sommes déjà à la fin. Nulla importa se tu non sapevi questa notte Ça ne veut rien dire si tu ne connaissais può pas avvenire aujourd'hui. il rapimento. Ça ne peut même l'enlèvement peut arriver. Mi spiego. Je m'explique. Quando Gesù parlò che la buona novella deve essere predicata in tutte le nazioni, Quand Jésus disait que la bonne nouvelle doit être prêchée dans tous les pays, questo è lo spazio che si chiama l'età della Chiesa. ça veut dire que ça c'est le moment qui s'appelle le temps de l'église. L'età. L'âge de l'église. Amen. L'età della Chiesa. L'âge de l'église. Vuol dire che la Chiesa che deve andare a predicare prima la buona novella. L'église doit commencer à prêcher la bonne nouvelle. Gesù non può portare ogni cosa subitamente alla fine prima che questa parola possa adempiersi. Jésus ne peut pas amener quelque chose à la fin sans que cette parole ne puisse s'accomplir. Questa profezia è già compiuta. Cette prophétie est déjà accomplie. Vuol dire che o stanotte Ça veut dire o que domani au même può avere rapimento. l'enlèvement peut arriver à Mi n'importe quel moment. spiego. Je m'explique. Perché quando la Bibbia dice che la buona novella deve essere predicata a tutte le nazioni, Quand la Bible dit que la bonne nouvelle sera prêchée à toutes les si nations, tratta dal giorno del Pentecoste fino al giorno del rapimento. ça parle du jour de la Pentecôte jusqu'au jour de l'enlèvement. Dico, dopo il rapimento, Après l'enlèvement, vediamo la fase si chiama la grande tribolazione. on voit la période qui s'appelle la grande tribulation. Perciò noi come cristiani Alors nous les non chrétiens, possiamo accettare a vivere la grande on ne tribolazione. peut pas accepter de vivre la grande tribulation. Noi dobbiamo essere pronti di essere rapiti. On doit être prêt à être enlevé. Mi spiego. Je m'explique. Perché dobbiamo essere rapiti? Pourquoi on doit être Perché enlevé? quello che verrà nella grande Parce que tribolazione, ce qui arrivera dans la grande tribulation, neanche un cristiano non può sopportarlo. même un chrétien ne pourra pas le supporter. Alleluia. Alléluia. Come tu vedi oggi, Comme tu vois aujourd'hui, la seduzione divenne d'un modo incredibile. la séduction est en train d'arriver d'un mode incrédible. Questo è l'età della Chiesa. Ça, c'est l'âge de Come l'église. tu vedi oggi, Comme tu vois aujourd'hui, abbiamo quello che si chiama i falsi profeti nella Chiesa del on voit les Signore. faux prophètes dans l'église de Dieu. Questo è sempre nell'età della Chiesa. Ça c'est tout l'âge de l'église. Come tu vedi oggi, Comme tu vois aujourd'hui, la corruzione entrò nelle cose del Signore incredibile. La corruzione è la corruption est entrée dans l'église d'un mode incrédible. Tutto questo è nell'acqua dell'età della Chiesa. Tout ça fait partie de l'âge de l'église. Vediamo tutto questo quando si manifestassero. On voit comment tout ça est en train de se manifester. E noteremo ancora un'altra cosa. On va encore noter quelque chose. La falsa dottrina è entrata. Que la fausse doctrine est entrée même dans l'église. Vuol dire che ciò che Gesù dice a noi come la dottrina che dobbiamo seguire, Ça veut dire que ce que Jésus a dit comme la doctrine qu'on doit suivre, la gente vengono a opporre a questa dottrina. les gens viennent s'opposer à cette doctrine. Portando delle cose che non hanno nulla a che vedere con la dottrina del cristianesimo. En portant les gens à voir ce qui n'a rien à voir avec la doctrine du E christianisme. questo ha fatto sì che nell'età della Chiesa Ceci a fait que dans l'âge de possa l'église, condurre delle divisioni. ça conduit à des divisions. Ma dove vengono le divisioni? Mais d'où vient cette division? Mi spiego. Je m'explique. Quando io con te Quand toi et moi, stiamo confessando che Gesù è il nostro Signore, quand on confesse que Jésus est notre Seigneur, vuol dire che l'interpretazione tua e mia è uguale. ça veut dire que ton interprétation et mon interprétation sont
sont égales. Nous reconnaissons que la fin de la salvation solo in Gesù Cristo. On reconnaît que pour être sauvé, c'est seulement en Jésus-Christ. Siamo nella stessa direzione. Ça veut dire qu'on est sur la même direction. Dico nell'interpretazione. Ça veut dire l'interprétation. Quando confessiamo che un cristiano deve essere battezzato, Quand on confesse qu'un chrétien doit être baptisé, l'interpretazione siamo nella stessa ça veut direzione. dire qu'on est dans la même direction. Amen. Amen. Quando diciamo che la nostra fede è solamente in Gesù Cristo, Quand on dit que notre foi est seulement en Jésus-Christ, l'interpretazione siamo nella stessa on direzione. est toujours dans la même direction. Ma ti dico cosa che cambia. Mais je te dis, c'est ce qui È change. l'applicazione. C'est l'application. Mi spiego. Je m'explique. Io con te possiamo confessare Gesù Cristo. Toi et moi, pour connaître Jésus-Christ, Noi possiamo confessare Gesù on Cristo. peut confesser Jésus-Christ. Ma se l'applicazione delle cose non siamo nella stessa direzione, Mais si dans l'application, nous ne sommes pas dans la même direction, quello fa sì che crea delle divergenze, delle separazioni ça di veut dire chiesa. que ça on crée des divergences dans le monde de l'Église. Vuol dire così. Ça veut dire, Quello che noi confessiamo ça veut dire ce que nous on è confesse, le stesse che dobbiamo anche metterlo nella pratica. ça veut dire que ce que nous on confesse, on doit même le mettre en pratique. Tutto questo Tout ceci, è nell'età della ça Chiesa. fait partie de l'âge Dal de qui che l'Église. noi vediamo C'est là où nous che il voyons messaggio è cambiato. le message est changé. Amen. Amen. Che le persone vengono a predicare Les gens viennent prêcher delle cose che non hanno nulla a Des vedere choses- con la volontà del Signore. des choses qui n'ont rien à voir avec la volonté de Dieu. Mi Je spiego. m'explique. Signore ci ha chiamato a Le noi Seigneur nous a appelés per aiutare le persone a conoscere loro. Pour aider non a les me che gens. sto predicando. pour aider les gens à le connaître, non à le prêcher. Amen. Amen. Ecco perché Apostolo Paolo dice C'est così. pour ça que l'apôtre Paul Che il dit ceci, Signore ci ha donato a noi que le Seigneur nous a il donné ministero le della ministère de la riconciliazione. réconciliation. Secondo Corinzi 5 verso 18, C'est en Corinthiens 2, verset 18. in modo che noi possiamo avere una buona relazione con Gesù En Cristo. mode, de façon à ce que nous avons une bonne relation avec Jésus. Quella è la relazione che Dio ci ha donato a noi. C'est ça que le travail que Jésus nous a Che il donné. suo popolo possano conoscere Lui. Que son peuple puisse le connaître. Però, Mais, prima che il suo popolo possa conoscere avant Lui, que Gesù son peuple Cristo, puisse connaître Jésus, io che sono venuto a predicare, moi qui suis venu à vous prêcher, devo avere una buona je relazione dois con avoir Lui. une bonne relation avec lui. Siamo? Se io non sono con una buona relazione con Si je n'ai pas Lui, une bonne relation avec lui, ma vengo a predicare a seguire je Gesù, viens te prêcher à tu suivre non Jésus. lo seguirai Tu ne vas mai. La jamais l'écouter. ragione per Tu la vas quale jamais le questo suivre. Signore sono qui per dirti La majeure, la non majeure è partie il des gens viennent. numero delle persone che può contare su Ce n'est una pas le nombre de comunità, gens qui comptent, ma la qualità delle persone mais nella la qualité des Chiesa. personnes à qui tu prêches. Mi spiego. Je m'explique. La Bibbia dice che tu puoi solamente donare quello che tu hai. La Bible dit que tu ne peux que donner ce que tu Quello che as. tu non hai non puoi donarlo a un'altra Ce persona. que tu n'as pas, tu ne peux pas le, ce que tu La n'as pas, tu peux le ragione donner. per quale La quando raison pour leggete il laquelle, libro di Daniele, Se ci- vado avanti perché sono tanti versetti che possiamo leggere. Daniele 12 verso 8. si tu lis Daniel 12, verset 8, Daniele ricevette la rivelazione, Daniel a reçu la révélation prophétique. ma non comprendeva anche lui, Mais même lui ne comprenait pas. perché non era ancora il tempo che lui possa comprendere. Parce que ce n'était pas encore le moment où il pouvait comprendre. Amen. Comunione con Daniele era su una dimensione, La communion avec Daniel était sur une autre quello dimension. che è quanto diverso a noi. Ce qui est différent avec le nôtre. Quello che Daniele ricevette come la Ce profezia que Daniel a reçu comme prophétie non aveva un grande impatto per fare diventare me e te come cristiani. n'avait rien à qui pouvait te pour porter toi et moi à être chrétiens. So se mi comprendete. Et c'est pas si vous comprenez ce que je suis en train de dire. Praticamente lui dice così che Alors, lui, la conoscenza si aumenterà. lui a dit que la connaissance va augmenter. Daniele vuole giustamente dire così che Dio manderà le altre persone Daniel voulait plutôt dire que selon sa pensée, Dio, Dieu enverra d'autres che personnes vi farà chiarire quanto io non ho potuto dirvi. qui éclaircira ce que je n'ai pas pu Aiuto dire. qualcuno. Com'è che Daniele ricevette il messaggio? Comment Daniel